23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno Rwkha hamni sheprui thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharak rnani thanglai shuthani tei sak hamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव चीनी borok rokni bagai tai tini nio kathar salo जों चीनी दफा हामक्राइनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।